Wa wa tama mwẹ. Hello. I wẹ ne I do khama ruẹ wẹẹ, ya rere Arriakomudia. Akomudia. De ọvbehe ne u rhie? Wa na miẹn wẹẹ, wa wa tota, ọdẹn wa de vbe obọ ruẹ, wa ghi gha ye egbe vbe agbogie. De Akomudia re? Here is your home. So there is no akọ vbe ghi rrọọ. Iwinna ne I do winna vbe, iwinna ẹfe. Ọ khẹke ne a rrie Akomudia. Emwa na wa rre. Iwinna ne u do winna vbe egbe mwẹ, u gbọdẹn gbe. U gbọdẹn gbe. Irẹn ọvbehe rrọọ ne u rhie, wẹ ọ khare wẹ te u rre do dia. Akọ vbe ne u werriegbe vbe rhie ne u na wẹ akọ vbe rrọọ, wẹ emwi ne uwa vbe ru mẹ na na. Ya viọ ẹwaẹn rre, ne I gie ima rẹn. Mẹ vbene I dẹ, ọ khẹke ne a wanniẹn, I miẹn ne a ya gbe ọkẹn dẹ. Kọna. Ẹ wẹ we, ọrẹ. Ya zẹ so. Hey, hey, hey. Hey, wari. Wẹ ma kha mẹ wẹ na wẹ ko wẹ na. E brother mẹ o. I gbe brother wẹ yan wan. I gbe ọtuẹn mu yan wan. Ọtuẹn rre owa. Irẹn ghe ọ gha rre owa. Ẹ o, uwẹ i mu ekpo, uwẹ ne uwẹ mu ekpo ne uwẹ rhie na. Rhunmwuda wẹ, wẹ ọ ta sẹ vberriọ wẹ u rre do dia. Emwi ne u gualọ owa na, u ma he miẹn ọẹn, wa i ho ne u gha rhie na. Ẹ? Iwinna ne I do winna vbe owa na, iwinna ẹfe. Ya sẹ ke ne I dia. Ọghan, wa yo mu emwi suẹn a gbuẹ. Ghẹ gu mwẹ khama wẹ. E compound mẹ, ẹ na, ina. Ọmwa rhọkpa ne ọ rẹn emwi idun na wẹ, egbe ọmwa vbene uwẹ ye ghọrọ emwa na rrọọ, emwi biẹ ọma kue mwẹ kene u ye mu da, igbe agia u khe. Wa yo mu mwẹ igboa. Ọmwa kpa ẹvbo, ẹdẹ a mu imu ẹbuti ya mu fua vbe ẹzẹ. Wa wa wẹ vbe sẹ vbe ẹbu na, wẹ a bẹ ye kue. Ọna ẹghẹ ne uwẹ na za wẹ te uwẹ rre do dia. Nene dia ni wa miẹn dia nian. Wẹ a bẹ ye kue. Ọ khian dẹ ya. Dẹ nọ dẹ vbe ọ kẹrẹ ya. Ẹ! Iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, wẹ i mi nọ. Eri ka o, ẹdọka nọ la wa na wẹ, ifọn ọkọ na ma bọ mwẹ. Ẹ o, la wo wo la, ekenu ye, ẹ mọ, la wo wo, a gie mwẹ ni mu wẹ rre. Iye mẹ, ọtẹn mwẹ mu guan. Ẹyẹn uhunmwu, eri kẹrẹ wẹ dẹ ne ọvbokhuo na la wa na, ifọn wẹ ma bọ mwẹ. E brother mẹ tie ọma, wa mose kebe guẹ. Hey! Eu, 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 iye mwẹ, vbe ki wa yo iran rre, vbe ki wa yo iran rre, ọ wẹ mu ne ọ fua rre, viọ eva gun mwẹ, viọ eva gun mwẹ, mu ọkpa ne ọ kpọlọ mẹ ne kherhe, ne wẹn, iye mwẹ, ọna ẹki ne ọ dodo. Eu, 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 ọvbokhuo na ba, ọ wẹ iwinna yẹn do winna ọvbokhuo nẹ. A yẹn de brother zẹzẹ ye uwu owa nẹ nian, dọ rhie ẹvbo yọn iwerriegbe.